Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче Германире хӗсметре тӑнӑ совет ҫарӗн ветеранӗсене пурте ятран пӗлме пуҫлӗҫ. Унти хастарсем салтак пурӑнакан ҫуртсем ҫине хисеп паллисем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫак салтаксем пурте тӗрлӗ ҫулта Германире хӗсметре тӑнӑ. Ятарлӑ ҫара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пӗтнӗ хыҫҫӑн Иосиф Сталин хушӑвӗпе йӗркеленӗ. Ҫапла майпа парӑнтарнӑ тӑшман тепӗр хут пуҫне ан ҫӗклетӗр тесе Германири кашни хуларах пирӗн салтаксем службӑра тӑнӑ. Ятарлӑ ҫар нимӗҫсен ҫӗрӗ ҫинче ҫур ӗмӗре яхӑн, 1994 ҫулчченех лӑпкӑлӑха сыхланӑ. Пӗтӗмпе унта 29 миллион совет салтакӗ пулнӑ. Вӑл йышра 108 пин чӑваш. Вӗсен йышӗ халӗ самай чакнӑ пулин те салтаксем пӗр-пӗрне манмаҫҫӗ. Чӑваш Енре 2014 ҫултанпа Германири Совет ҫарӗн ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Хастарсем хӑйсен кун-ҫулне аса илсе кӗнекесем кӑлараҫҫӗ, обществӑлла ӗҫре хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикипе пӗрле илсен 1200 ытла ҫын пирӗн халь шутланса тӑрать. Районӗсем 16 районта пирӗн организаци пур. Чи нумай йышли ветерансем пирӗн Елчӗк районӗнче, Канаш районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пурте, ветерансене хисеп тӑваҫҫӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче питӗ пысӑк тӗслӗх кӑтартаҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи ветерансен пӗрлешӗвӗ халӗ пархатарлӑ ӗҫе кӳлӗннӗ. Пӗрлешӳре тӑракан хастарсем юлташӗсене чысласа вӗсем пурӑнакан ҫуртсем ҫине хӑйне евӗрлӗ хисеп хӑмисем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе Германире пулнӑ совет салтакӗсем икӗ ҫул каялла пӗрлешӗвӗн районти ертӳҫи Николай Яхатин пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн пуҫӑннӑ. Малтанах вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Унтан халӗ пурӑнакан салтаксене чыс тума шутланӑ. Пирӗн ветерансам служить тунисам пур. 1956-мӗш, 1959-мӗш ҫулсенче служить тунӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсене йывӑр пулнӑ, йывӑр тивнӗ. Паян пурӑнакан ветерансем вӗсем вӑрҫӑра пулман пулсан та, вӗсем салтакра пулнӑ пӗрех ҫамрӑк поколенишӗн пример. Ку хутӗнче салтаксем Кивӗ Атикассинче пурӑнакан пилӗк ветеран ҫурчӗ ҫине хисеп хӑмисем вырнаҫтарчӗҫ. Салтаксен ҫемйисемшӗн ҫакӑ савӑнмалли пысӑк сӑлтав пулчӗ. Питӗ савӑнатпӑр. Шӑллӑм ҫӗршыва юрӑхлӑ пире сыхласа пурӑннӑшӑн савӑнатпӑр. Тавтапуҫ. Иртнӗ икӗ ҫулта районта ҫакӑн пек 20 ытла табличка вырнаҫтарнӑ. Хальхинче ҫак ӗҫ-пуҫ Кивӗ Атикассинче пурӑнакан Юрий Наумовшӑн уйрӑмах хаклӑ парне пулчӗ. Ҫар ветеранӗсем юлташне ҫуралнӑ кунпа саламларӗҫ. Сире саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе нумай пурӑнӑр. Ҫапла пирӗн пӗрле пулмалла пултӑр. Салтаксем вӑрҫӑ ветеранӗсене те манмаҫҫӗ. Пӗрле пухӑннӑ самантпа усӑ курса ятарласах Ҫӗнӗ Атикассинче пурӑнакан Клавдия Ижетникова патне кӗрсе тухрӗҫ. 96 ҫулти ветерана Германири Совет ҫарне йӗркеленӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗҫ. Ҫав кунах пӗрлешӳри хастар ветерансем те ятарлӑ медале тивӗҫрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра салтаксем ытти ҫуртсем ҫине те хисеп паллисем вырнаҫтарӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ҫакӑ Тӑван ҫӗршыва тивӗҫлӗ пулма вӗрентекен патриотла тӗслӗх пулӗ. СВК ветерансен союзӗ пурӑнать, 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 ура, ура, ура! Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.